ikintu ca mbere kuva ntanguye iyi sinema nkora ireresi kubera kuyikunda ntitaye ku buryo nkoresha kuko amafaranga nkoresha filime n'Imana irampezagira iciye mu nzira zitandukanye hanyuma nkakora filime ariyo mpamvu uburyo nakoresheje ni bwinshi nkuko mubibona namwe muri sinema murabizi. Hari kuri wa gatandatu igenekerezo rya gatanu ndamukiza umwaka wa 2025 mu gisagara ca Bujumbura aho umugwi w'abakinyi b'amareresi GFC bari baramutse bashira ku mugaragaro ireresi nshasha bise Impano Series. Abere Nduwayo umuhinga yabigize umwuga mu gukina amareresi asanzwe ari nawe aramutswa umugwi GFC yarakengurukiye abaraho na cane cane abo bose badahengeshanya kumutera intege ndetse aranashimira uwo wese ashigikira akanateza imbere ibikorwa mvabwenge vy'abarundi na cane cane amareresi. Yamenyesheje ko igisata c'amareresi mu Burundi kigeze ku ntambwe ishimishije afatiye ku rugero abarundi bageze ko mu guhurumbira no guha agaciro ireresi ndundi ugereranije no mu minsi heze. Ibyo tumaze kubona abarundi barakunda ireresi kandi urabona ko n'abana babikunda abakuze abato kera bavyita ngo tugenegene utuntu tw'abana twa fake mugubu turahura n'abantu bakuze tukabona ko babikunda baradushigikira mu ncamake. Rero ivyo ni ibintu byo gushima ko ibintu dukora basigaye babikunda. Intambamyi ni nyinshi cyane cyane kwa dukora filime kandi filime nduni tinjiza tudahembwa amativi yo mu Burundi nta buryo bafise bwo kuzigura barumva bo bikora ariko abamaze kubidusaba bose batubwira gufashanya mu byo sinema natwe tuze turafashanya mu byo mubona twakora nka televiziyo mugaba amafaranga ukabona nyine ko ari ntayo kandi natwe dukoresha amafaranga. Rero urumva yuko intambamyi ari nyinshi. Abere Nduwayo agasaba ko leta n'ababijejwe bofasha mu gushigikira no gukingira ibikorwa mvabwenge vy'abarundi maze ibijanye na droit d'auteur mu Burundi bikaja mu ngiro kugira abakorera mu gisata c'amareresi ibikorwa vyabo bishobore kubabeshaho batera imbere bongere bateze imbere n'igihugu. Bisanzwe akamunotera no gatera leta irakwiye gukunda ibikorwa vyacu ikazira twitaba tubatumye ko bakaza kuko turabatumako ntitubabone kandi baje no twonasaba ibintu kanaka batwumva tukabereka intambamyi duhura nazo ugasanga baradushigikiye na cane cane turakwiye kuronka droit d'auteur. Hagera igihe droit d'auteur iba ikora neza hagera igihe abantu berekana impano zacu baze barakora babanje kutugurira baje barazerekana babanje kutugurira twese twunguke tube ganyaganya. Ariko urakora sinema usanga wewe ukishira YouTube abantu muri kati baca bazitora baca bazidandaza we nduwunguke. Rero tuba dutera kintu kuko no mu bindi bihugu baradandaza nko muri Tanzania nta muntu numwe akora filime atunguka agateye imbere kubera ko ukoze filime niba ukoresha 10 million ucujana ku isoko ugacuvuga ati jewe ndakeneye ko nunguka ugacubereka wo wakoresheje hanyuma bashaka kungukira ukadandaza ameze mukadandaza nuko ngaha ntabyo tubona. Ikindi nuko dufasha bakazana connection imeze neza ituma abantu bashobora kuraba ibintu. Ubu twebwe ubwiye muri YouTube kugurira ibintu bica biganda ngo uzangura biretse atari wa muntu ukunda nyine umwe wawe biragoye urabe filime. Mugo tufate nkaho hakurya nko mu Rwanda bateye imbere muri connection nyinshi hageze igihe ingo zose bafise ibyo bita Canal Box. Iyo Canal Box bagura amayinite yo kujugura Star Time kujugura Canal Plus usanga abantu bose bararaba ubishika muhira acashira muri televiziyo ashira mu YouTube kubera connection ziba zihari aho ugeze mu kabare hose usanga ama connection yuzuye byose rero badubashe tukabirunga usanga natwe duteye imbere ariko ubu kweri turacari inyuma. Rero ni nka kukamunotera leta kugira ngo abana bayo bishobore gutera imbere natwe ibikorwa dukora bishobore kutubeshaho. Mumenya ko ivyo birori vyari vyatewe iteka n'abanyecubahiro batandukanye baguriyemwo na cane cane abakinyi b'amareresi bahurikiye mu migwi itandukanye bari baje gushigikira abagenzi babo mu mugwi wa GFC. Tubamenyeshe kandi ko iyo reresi Impano Series izobigizwe n'ibice bigera kuri 50 ikaba yahuje abakinyi benshi batandukanye mbere harimo n'abava mu yindi migwi y'abakinyi b'amareresi ndundi.